Taim mi pundaun long wewek, wanpela samting mi harim, em silence. Win bilong Sepik i stop. I no gat nois olsem i gat nau. Bikos wanpela bikman bilong mipela, olsem mi bin tok long Mosbi, bikpela kwila bilong mipela long Sepik em i pundaun. Na famili i gat bikpela amamas long ona we Prime Minister yet, host gavana bilong NCD, Cardinal Ribat, ol pipel long Papua New Guinea i soim bikpela luksave long Sir Michael long dispela 2 wik i kam. Olgeta ol lain long olgeta ol hap i kam long National House Karai, na long haus bilong mama bilong mi yet, liklik haus. Haus bilong papa bilong mi yet, liklik haus. Mipela no inap kisim planti manmeri tumas. Bikos em kain bilong lapun man, em hambel man. Nau nait, bai em go slip gen long NBC, liklik haus. Banis i no bikpela, so bai em stap wantaim mama tasol wanpela nait. Mosbi, em stap wantaim mama wanpela de, 3-pela aua tasol. Bikos olgeta narapela Papua New Guinea i pulim em i go kam. So em i orait, long famili mipela yus pinis. So bikpela tenkyu mi laik tok long olgeta ol pipel bilong East Sepik. The love, commitment na loyalty we yupela i givim long em, na mipela ol pikinini bai painim hat long bekim. Mipela tok tenkyu long dispela. Ol papa bilong yupela bipo yupela, ol tumbuna bilong ol, i holim han wantaim dispela man na i kam ausait long 1968 yet, bipo mi bin bon. Na ol holim han bilong em, na i no wanpela taim yupela lusim em. Politiks i gat we bilong em i stap. Tasol ol pipel of East Sepik i holim tait long han bilong Sir Michael, na i karim em i kam, i kam, i kam, i kam, 2017 tasol, long laik bilong em. Planti taim mi bin raun wantaim lapun man i go ausait na mekim kempen. Taim mipela go na mekim kempen, yupela sa tokim em, "Yu bai dai long dispela sit. Yu bai dai long dispela sit." Em i no stap long dai long dispela sit, he chose to retire first. Na taim em ritaia, yupela holim em yet in your confidence, i stap, i stap, i stap. Mi laik tok tenkyu long Prime Minister over the last 2 weeks. Tenkyu, bikpela tenkyu long Prime Minister na Gavana bilong NCD, na Cardinal Ribat. Prime Minister em bin singautim Parliament. Mi save Countryman Valentine i tok long soti toktok, tasol mi bai pulim liklik. Prime Minister em bin singautim Parliament. There are few occasions taim wanpela Prime Minister bai i singautim Parliament i kam bek. Prime Minister Marape, through the deep respect em i gat long Sir Michael, long wok bilong Sir Michael, tupela i bin wok wantaim longpela taim tu. Em i singautim olgeta ol members bilong Parliament, planti bilong ol i sindaun long fran bilong mipela long dispela sait, long kam na bung long Parliament. I no ol tasol i kam. Tripela han bilong gavman wantaim i kam. The judiciary came na ol bringim namba bilong ol i kam. Legislature, em parliament yet i bin stap, na olgeta executives bilong Prime Minister em tu bin kam. Wantaim dispela head of state tu i bin kam. Na taim head of state i kam, em komplitim olgeta. Head of state, man husat i makim kwin, wanpela han bilong gavman em legislature, narapela han bilong gavman em executive, narapela han bilong gavman em judiciary, olgeta tripela i sindaun aninit long dispela haus man we Somare built. Ol sindaun long peim tribute long em, tasol i no long em tasol, for the people of the greater Sepik. Bikos ol i putim em long dispela sia, na givim em dispela privilege long holim dispela wok for 59 years. Na wantaim dispela famili bilong mipela have a great obligation na great commitment i go bek long ol East Sepik people that we can never repay. Bikos long dispela honor we yupela i givim long papa bilong mipela. So mi kam long arere long toktok, mi laik tok tenkyu tasol long olgeta. Long dispela taim tu, ol narapela papa bilong mipela tu i pundaun. Papa bilong Kevin Isipu, em tu em kisim bagarap. Tasol mi tok tenkyu long brata mipela long selebretim na givim tribute long laip bilong papa bilong mi. Bai mi ken bekim tu bihain, brata. Ol narapela ol memba bilong palamen i sindaun i stap, mi laik tok bikpela tenkyu long yupela. But most importantly, ol bureaucracy, administration, olgeta ol guest bilong mipela long Morobe, long Madang, i kam long sindaun na holim han wantaim ol lain long East na West Sepik, long lukim ol final days bilong Sir Michael, bipo mipela putim em go daun long graun. Bikpela tenkyu tru mi askim ol pipel long East Sepik, long paitim han long Prime Minister bilong mipela, long agri long kisim papa i kam bek long ples, bihainim will bilong em yet, bai mipela ken putim em slip long Kria Heights. Wantaim dispela, tenkyu tru. Tenkyu tru, Prime Minister. Tenkyu tru, Gavana bilong NCD. Tenkyu tru, Colonel Ribat. Tenkyu olgeta ol memba bilong palamen long dispela gutpela tingting yupela mekim long kisim papa kam bek long ples. Tenkyu. Givim bikpela han tru i go long Arthur Somare long bikpela toktok em i holimpasim mipela na putim mipela wanbel na tingting wantaim long dispela taim bilong sore, tasol taim bilong amamas tu na taim bilong tok tenkyu.